Kalahngan. Soutik mwahu maing ko, konehng me mehlel kitail en tepida atail ehupene en soutik en rahnwet, ni mwaren atail Kaun Sises Krais, me kin ketikihdohng kitail kalahngan, limpoak oh mahk. Mwohn mehkoaros, I men wia atail tungoal sakaradahn keipweni pahn kupwuren Samatail Koht oh wauneki kitail koaros me pahn douda nan pere wet pwehn iang karonge de uhdiahl mahsen en soutik en rahnwet. Pil waunekihte kitail koaros me ehupene nan tehnpas wet, soutik en rahnwet, pwe kitail en kapinga mwaren Koht. Wauneki senior, senior, nohno kan, pahpa kan, kitail koaros. Oh luke kupwur koaros ong nan mahsen en Koht soutik en rahnwet. Riei ko, mwohn atail pahn doula, e konehng mehlel kitail en kapakap. I pahn kapakap, wasa komw ketiket ie, komw iang ie kitail kapakap, peki rehn Ngehn Sarawi pwehn kamarainihkin kitail mahsen en Koht, pahn kawiliwiliong kitail soutik en rahnwet. Oh Maing Samat Koht Lapalap, komwi me mwahngih soahng kan koaros, Maing Sahm, me wiawi nan sampah wet, Maing Sahm. Komwi me mwahngih anahnepen ehuehu mohngiong soutik en rahnwet, Maing Siohwa Koht, ni at pwarodo de patohdohng pahn kupwuromwi soutik en rahnwet, e sen wia at tungoal kaping kalahngan oh kaudok ni mwaromwi, Maing Sahm. Komwi me mwahngih wasa kan koaros, Maing Siohwa Koht, nan at mohngiong kan, soahng kan koaros me se kin anahne, Maing Sahm. Kuloak wet, Maing Siohwa Koht, se pil pwurehng ehupene, sen kaudok mwarehr, oh sen rong sapwellimomwi mahsen ong kiht soutik en rahnwet, Maing Sahm. Se peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht sapwellimomwi Ngehn Sarawi pwehn kamaraini kiht, Maing Siohwa Koht. Sapwellimomwi mahsen kan me pahn kohdohng kiht soutik en rahnwet, sen kak wehwehki, en kak wia mehn kaweid pen at mour, Maing Sahm. Siohwa Koht, iei met me I peki ni loanglong kapai en at Kaun Siohwa Sises Krais. Amen. Riei ko, pahpa nohno, oh koarusie. Ahi tungoal oaralap en soutik en rahnwet, de dahme I men patohwandohng kitail ni soutik en rahnwet, iei momour en souleng men. Kalahngankihong riei kan koaros Riei souleng kan me share nan wihk et, sangehr ni ohdo kohdo lel menseng rahnwet. Kapinga Koht pwehki sapwellimamwail loalopwoat nan doadoahk en papah Koht. Oaralap riau me I daperedi nan mahsen kan me samwalahr nan wihk et. Keieun oaralap mahsanih, dahme ke men ien wiahiong uhk? Dahme ke men ien wiahiong uhk? Oaralap wet inenen kesempwal kitail en kin medemedewe. Keriaun oaralap mahsanih, ia uwen lauden ahmw poakohng ie? Ia uwen lauden ahmw poakohng ie? Eri I kamehlele ma atail kapakap kan me kitail luklukwerkihong Samatail Koht, luklukwerkihong atail anahn dahme en wiahiong kitail, kamehlele me pasapenglahr. Ahpw idawehn ko ong kitail pil leledo soutik en rahnwet, ia uwen lauden ahmw poakohng ie? Kauno wiahier kalelapak riau wet. Kitail en medemedewe. A iet me mahsanihong kitail soutik en rahnwet. Mahsanih, sohte aramas men kak papah soumas riemen. Mahsen wet e sohte kapw rehtail. Kitail kin wadwadek, kitail kin padapadahngki. Ahpw ia mwomwen atail kin momourki? Me I koasoiaiong kepwehno, I men wadohng kitail soutik en rahnwet mour en souleng men. Pein Sises mahsanih ong sapwellime wahnpoaron ko ni ah kaskasukuhlih irail, e mahsanihong irail, sohte aramas men kak papah soumas riemen. Pein ih mahsanih met. Kaidehn ngehi, de kaidehn riei souleng teikan patohwan met. A pein Sises mahsanih. Me sansal nan pwuken Madiu irelaud 6, iretikitik 24. I pahn wadekohng kitail me mahsanih, sohte aramas emen kak lidui soumas riemen, pwe e pahn kailongki emen, e ahpw pahn poakpoake meteio. E pahn kailongki, e pahn loalopwoationg emen, e ahpw pahn mwamwahlki meteio. Eri ih pil duwen kumwail, kumwail sohte kak papah Koht oh pil kopwohn sampah kan. Sises me mahmahsanih. Pwehn kapwuredohng dahme I men wadohng kitail soutik en rahnwet, ong kitail souleng kan. Pwe kitail nan mouren souleng men, mie dake siluh mie. Wasa me kitail kohsang ie, wasa me kitail mihmi ie, oh ia wasa kitail kohkohlahng ie. Kitail sohte tepda ese Koht. Kitail tepda mi nan rotorot. Kitail kohsang nan rotorot. Kitail kohdohsang nan rotorot, ni atail tepda rong duwen kalahngan en Koht ong kitail. Eri, Dahme I men wadohng kitail de ia wasa nan seiloak wet me I men wahdo oh pwekada pwe kitail en tehkpene soutik en rahnwet, iei nan warongen seiloak wet, wasa me kitail palilaud souleng mihmi ie. Kitail pahn kin kupwukupwure mwahu, pwe ni ansou me kitail doudousangehr nan rotorot, kitail solahr kak pwurala nan rotorot. Pwehki mahsen kan koaros me kitail sukuhlkier, de kitail alehdier sang mahsen en komour, rongamwahu sang rehn atail Kaun, kitail sohte kak koasoia me kitail sehse. Ih me kitail kak wia, kitail nantihong pwe kitail en kak iang lella ni imwin seiloak wet. Pwe tapin seiloak wet rotorot, imwin seiloak wet marain. A nan warongo, wasa me I kahdaneki wasa me keriau. Pwe e sohte rotorot, e pil sohte marain. Pwe souleng me kin mihmi nan wasa, nan warongo, re wehwehki Koht, wehwehki mahsen en Koht. Irail me rong, souleng me mihmi nan warongen seiloak wet, iei kitail kan me kin rong ahpw sohte kamehlele. Kitail me rongehr, alehdahr, ahpw powehkihte pein nsenatail. Oh kitail kan me alehda, pwosonla, wie doadoahngki, ahpw lel ansou ieu pweiaksang. Ih kitail me mihmi nan warongen seiloak wet. A kesempwal pwe I wadwadek nan Pwuhk Sarawi. Pwuhk Sarawi nan Kaudiahl e mahsanihong ie, de kadehdehiong ie me mie wasa me kaunopadahng irail me sehse Koht kan. Pil mie me kaunopadahng irail kan, mie wasa kaunopadahng irail kan me lokolongkier doadoahk en Koht pohn sampah wet. A kitail me mihmi nan warongen seiloak wet, sohte dewetail. Pwehki ni atail seiloakdo sangehr nan rotorot, atail target ehute. Kitail en iang lel nan marain, pwe kitail en iang lel nan wehin Koht. Eri I pahn wadekohng kitail iren pwuhk riau pwehn sewese kitail. Keieun iren pwuhk pahn sang nan Kalesia, irelaud 5, iretikitik 19. Ahpw mwowe, mwohn ei pahn wadekada iren pwuhk wet, I men ekis sair mahs duwen me I koasoiaier ni kapwano, duwen kitail kan me rongehr mahsen en Koht ahpw sohte kamehlele, weweidkihte pein nsenei, de pweiaksangehr doadoahk mwahu me I tapiada. I pahn tepki pwe mepwukat koaros e wia anahnepen aramas. Ni atail kin luwetala oh pweiaksang, de ni atail kin rong oh sohte kamehlele, kitail kin medemedewe me, oh, tepelo me wiewiahiong ie soahng pwukat. Tepelo me kahrehiong ie ahi sohte men kamehlele. Tepelo me kahrehiong ie ahi men wiewia pein nsenei. Maing ko, mehlel, tepelo ih sounpirap men. Ih ahpw kohdohdo. Ahpw kitail kolokol manaman E nda soh. Kauno ketikihongehr emenemen kitail manaman en powehdi. Eri ia mwomwen ei pahn excuse ki me, oh, tepelo me kahrehda ei, no, tepelo me kahrehda ei mwo. Nan komwi oh ngehi, atail kolokol manaman wet. Eri I kamehlele me pali laud en atail sapwung kan, kitail kin pein pilada. Pwe soahng koaros me Kauno kapikada oh ketikihong pohn sampah wet, e wia kapai. Ih me kapikada. Ahpw sapwellime kapikipik koaros, kaidehn koaros mwahu ong kita. Kita me pahn pilada dahme kita pahn ale. E sohte irehdi sang kita, kita en pilada, de irehdi sang kita nseneta. Kita pein weweidki pein nseneta. Tepelo kohdo, mwengininginiong nan salengata, ma ke dehr wia me, ke dehr padahk me, ke dehr padahkihong riomw ko mehkan mehkan. A pein kita me pahn pilada ma I en rong de soh. Ni atail tepin rongada duwen mahsen en Koht ong kitail, pwe kitail aramas rahn pwukat, pwehki kitail mehn Pohnpei, kitail keirda nan Pwuhk Sarawi. Eri mehkot me kitail pahn wie rongorong, wie rongorong, wie rongorong, e sohla ahmw rehtail. A mehkot me kitail kin rongada kapw, e wia mehkot me uhdahn kitail excited, kitail men esehla laud. Eri Kauno mahsanihong kitail soutik en rahnwet, e mahsanihong kitail, kitail sohte kak papah Koht oh papah pein nsenatail. De kitail sohte kak wiewia nsenatail kan, kitail ahpw wie papah Koht. Pwe mahsanih nan Kalesia irelaud 5, iretikitik 17. E mahsanih, pwe anahnepen aramas kin uhwong Ngehno, oh Ngehno kin uhwong anahnepen aramas, oh soahng riau pwukat kin imwintihti. Na, kamehlele me inenen sansal douluhl me I sohte kak wiewia ahnepei de dahme I ahnlahr wiewia me ong sampah wet, a I ahpw wie papah Koht. Pwe ira sohte Ngehnen Koht oh pein nsenatail, ira imwintihti. Nan iretikitik 19 kohdi lel 21, pwehn wadekohng kitail ia anahnepen aramas da. Nenek, kamwahl, tiahk samin, pwongih dikedik en eni kan, oh wunahni, kailok, akatat, luwak, lingeringer, oh akamai, saminimin, mwowe, peirin, sakaula, oh soahng teikan me duwehte mepwukat. Soahng teikan me duwehte mepwukat. Me tohto ia, Pwuhk Sarawi sohte wadekohng kitail koaros. A e kihdahte karasarasape mwo kan oh pwakiekihdo soahng kan koaros me duwehte mepwukat, Ngehnen Koht sohte perenki. Eri riei ko, ia duwen atail pahn kak pilada kitail en wiewiahte ni nsenatail, ni atail wehwehki de kitail rongehr me kaidehn ih kupwuren Koht met. Pwe nan Korint keieu, irelaud 6, iretikitik 19, wasao mahsanihong kitail me iei kitail me tohnpadahk en Ngehn Sarawi. Korint keieu, irelaud 6, iretikitik 19. E mahsanih, kumwail sehse me paliwaramwail kan iei tehnpas en Ngehn Sarawi? Kaidehn ngehnitail ka, de kaidehn mouritail ka, ahpw paliwaratail kan. Eri dahme I pilada pwe I en kamwakamwaitki paliwere ia me pahn wiahda dihp, me uhwong Ngehn Sarawi, de uhwong Ngehn en Koht? E sohte konehng I en wiewia. Pwehki pein Pwuhk Sarawi mahsanih me paliwaratail kan uduk me kitail mihmi loale, tehnpas en Ngehn Sarawi. Iretikitik 20 mahsanih, pwe ih me ketin pwain kumwailda. Ih me ketin pwainkin kumwailda pweipwei lap ehu. Eri kumwail doadoahngki paliwaramwail kan ong ni kalinganpe. Paliwaratail kat pweipweida. I kamehlele me kitail koaros wehwehki ia pweipwei me wiawihong paliwaratail kan. Kitail kin anahne tohk kanaiehng pwe kaidehkin palingenatail de atail mour me wasaht koasoakoasoiaiong kitail. Pwehki paliwaratail kan e pweipweida. Eri pweipwei lap wet iei me wiawihong kitail, de wiawihong Sises pohn lohpwuo pwehki kitail. Eri solahr atail pwung oh manaman en kakaun paliwaratail kat, pwehki paliwaratail kat sapwellimen Koht. I rongorong padahk en ni soutik aio, director, a ma padahk oh karasaraski duwen sidohsa. Met me pwung, mehlel. Ni atail pwainda weratail sidohsa, kitail kasik pwe sidohsa en doadoahk en wia pwukoa me alahlkihda. A kitail, paliwaratail kat pweipweida kin ntahn Krais. E pahn kapereniong Samatail Koht kitail en wia pein nsenatail. I kamehlele me soh. Eri nan mour wet me kitail mihmi nan wahnpoaron, soahng siluh me I men wadohng kitail pwohng wet, pwehn wia sawaspatail ni atail seiloak nan mour wet. Kitail en kak kousoan wahnpoaron oh iang kohla ni lella ni. Pwehki ni atail wehwehkier, de atail wehwehkier me kitail pweipweida, paliwaratail ka kaidehn uhdahn atail. We owe it to somebody else. We owe it to God. So take care of it. Keieun wasa me I men wadohng kitail pwehn sewese kitail. De keieun ire me pahn wia mehn kaweid, kitail pahn doadoahngki nan atail seiloak et. Kitail en soikowei-sang kitail soahng kan koaros me pahn kahrehiong kitail nan dihp. I kamehlele me e sohte apwal kitail en soikowei sang soangen kitail, soangen koaros me pahn kahrehiong kitail en dihp. Pwe Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail me Koht kapikada komwi oh ngehi rasehng ih, ketikihong kita pwung oh manaman en kakaun mehkoaros. Met lelohng pein nsenatail. Eri keieun wasahn wadawad sang nan Episos, irelaud 4, iretikitik 27. Episos, irelaud 4, iretikitik 27. Wasao mahsanih, kumwail dehr kihong tepel ah ansou mwahu. Kitail en dehr kihong tepel ah ansou mwahu. Met me wadohng kitail nan Madiu, irelaud 5, iretikitik, Madiu irelaud 5, iretikitik 39. Ia mwomwen atail pahn kak ese me kitail sohte mweidohng tepel ah ansou mwahu? Kitail en wia nin duwen me Sises mahsanih, kumwail dehr dopingki me suwed ong emen me wia suwed ong kumwail. Ma kitail pahn wia met, I kamehlele me doadoahk en tepel sohte kak uhdahte pwarada, e sohte pahn kehlail. Ma mehmen me pohr uhk ni palimaun, e likin sapwomw, a ke kihong paliteio pwe en pil pohr. Ma I pahn kihong emen pohr ie palio, I kihong palio, emen pohr ie, a pahn uhdi. Eri doadoahk en tepel me pahn pwarada, e pahn pil uhdi wasao. Keriau, kitail en ese me kitail de paliwaratail kan wia kisakis sang rehn Koht. Me sansal nan Senesis irelaud 1, iretikitik 26. Ni Koht ah ketin kapikada sampah oh audepe kan koaros, soahng koaros nekier, ahpw ketin mahsanih, a met kitail pahn wiahda aramas. Kitail pahn wiahda aramas rasehng kitail, re pahn ahneki manaman en kaunda mwahmw kan, menpihr kan, mahnmand oh lawalo, me laud oh me tikitik koaros. Eri kitail wia kisakis ieu sang rehn Koht. Kesiluh, kitail en kihsang kitail soahng kan koaros me pahn wia karamp. Soahng kan koaros me pahn wia karamp nan ei momouriong ih. E sansal sang nan Madiu irelaud 21, iretikitik 13. E ntingdier nan Pwuhk Sarawi me Koht mahsanih, tehnpesei pahn kin adaneki tehnpesen kapakap. Eri soahng kan koaros me kedkederepwe paliwaratail kat, pwe paliwaratail kat me wia tehnpesen Koht. Kitail en kihsang. Pwe nan paliwar wet, ih wasa me ngehnitail oh ngehnin Koht pahn kin ehupene iang. Kapinga Koht, I pahn ididier met. Oh kalahngan ong koaros me ehupene soutik wet, kitail en kapinga mwaren atail Kaun Sises Krais. Oh pil kapingkihong koaros me iang mihmi nan pere wet, nan peren kaunopada, pwe I en kaimwisekala ahi sawas nin soutik wet, pwehki ahi pil iang patopato nan peren kaunopada, I kamehlele me tohto sehse ihs ngehi. Eri I pahn doula ngehi kapehse ihs ngehi. Ngehi Prince Santiago. I wia sounpadahk en UCCP Hilo. I komourla nan 2019 me kere pahr nekier. Kapinga Koht, pwe ngehi emen seri me tikida sansarawi rahn koaros. Eri mahsen me I ehukihong kitail soutik en rahn wet uhdahn e doke ie. Ahi patohwandohng kitail pwongpwong wet, pwe I kamehlele me kaidehn ngehi kelehpw me mihmi nan ahi wet. Eri dahme Kauno men kasalehiong ie, I pil men kasalehiong komwi. Kitail kapakap. Oh Maing Samat Sohpeidi Lapalap, kalahngan ong komwi Maing Sahm, pwehki sapwellimomwi mahsen ong kiht Maing Siohwa Koht soutik en rahn. Se kapingahkin komwi Maing Siohwa Koht, pwehki mahsen pwukat e sohte kapw nan at mour. Ahpw komw kin kapisetikihdi pwe sen kak wehwehki Maing Siohwa Koht, oh kin kak sair loalet kan Maing Sahm. Se kapakapki Maing Siohwa Koht, sapwellimomwi Ngehn Sarawio en kamaraini de kaweidki irail kan koaros me iang rongorong sapwellimomwi mahsen soutik en, mahsen en soutik en rahn. Wasa kan Maing Siohwa Koht, ma I kawehwe, sohte lel, a Ngehn Sarawi en kak kamarainihki emenemen. Maing Samat Koht Lapalap, soahng kan koaros me se pil pahn wia mwurin met kohla Maing Sahm, ni at pil pahn kommoaldi soutik wet Maing Siohwa Koht, Se kapakapkihong komwi at mour oh pwilikihdi nan limomwi. Pekipekihte, Maing Siohwa Koht, kupwuromwi me en kin pweida nan at mour. At wiewia kan en kin kaperenda komwi, a kaidehn pein kiht. Maing Samat Koht Lapalap, ni mwaromwi sarawi me I peki mepwukat koaros, oh pil peki komwi en ketin kupwurei kiht ni at pahn ehukipene sapwellimomwi loulou me mahsanih, Samat me ketiket nan mwaromwi me sarawi, mweimwi en pweida, kupwuromwi ong wiawi sampah duwehte nan. Komw ketikihdo rahnwet at mour. Lapwasang kiht dipan, duwehte komw lapwada koaros me uhdiong. Komw dehr kahluwa kitail me ketiket mwahu, a komw nekidkid sang ni sehd, mweimwi, oh wiewia, oh wahu, kohkohlahte. Amen. Kalahngan, kaselehlie maing ko.